Malawi Brief. Pamene President Professor Arthur Peter Mutharika ali mu chigawo chakumwera, lero ku Lilongwe kunali msonkhano wa nduna umene watsogolera ndi a Enoch Kanzinge Njihana. Kumeneku Dr. Jane Maema Ansah sanapezeke nawo, ndipo mu programu imene yachidzulo anthu osiyanasiyana mdziko muno akupereka maganizo awo pa nkhani imeneyi. The second vice president wa dziko lino kwadzesatu zolankhula pakati pa Malawi. Anthu akulankhula zinthu pena ukazimva nkumati kuti izi zikutikhuza timayenera kulankhula. Akutero kuti chifukwa chiyani the vice president wa dziko lino Dr. Jane Ansah anapezeka ali ku ofesi kwawo osati ku mkumano umene unalipo makamaka pamene nduna za boma zimakumana. Komanso ndipo otsogolera anali the second vice president. Gapu imeneyo ikutanthauzanji? Kodi kunali kuyenera kuti Dr. Jane Ansah akhale ku ofesi kugwira ntchito zina pamene mkumano ukuchitika? Kodi anayitanidwa kapena sanayitanidwe ku mkumanowo? Zimenezi zimene Amalawi akukambirana pakadali pano ndiye timanena kuti tisikambiranenso madzulo ano kuti kodi ife zikutikhuza zimenezi kuti zitha kufunsa ndikumayang'ana kuti nchifukwa chani usadapezeke ku meeting iyo. Ndi mbali yathu imeneyo yoti tizikambirana ngati nzika, timafuna titawunikirana zimenezo. At the same time palinso nkhani imene anamiwa ndi bungwe lawo la SIDET ayiyambitsa akuti akasuzumira mmene boma likuyendera makamaka boma lotsogozedwa ndi chipani cha DPP currently, ndiye kuti akuzindikira kunena kuti katangale wafika pa mponda chimera alozako nduna zina za boma zimene zikuoneka kuti kwa iwowo ndiye kuti aona kuti awa akuchita zinthu zodabwitsa zododomesa ku dziko lino malingana ndi kuona kwa anamiwa. Ndi akuti bolanso tu ukatangala amene amachitika nthawi ya MCP koma DPP ndiye yanyanya. Timafuna titakambirana zimenezi. Alankhula anamiwazi ino mukuzitsatira mukachita compare ndi mmene dziko lino likuyendera boma la mbuyomu ndi boma lino akuti katangale panopa ndi wanyanya kwambiri ndi boma limene la DPP. Nkhani izi ndi ziwiri mutengapo imodzi mu 1 minute yanu kuti timve maganizo anu. Ndaswera ine Moses Makawati udziweni kumene mwatimbira. Ine ndi ndaza sunkaje zimba. Mutengapo nkhani iti? Kuzokunkhoda. Yeah. Mutenga nkhani iti pa nkhani ziwirizi? Eto. Mukutengapo nkhani iti pa nkhani ziwirizi comment yanu ndiyo tani? Ni comment yanga nione kuti zomwe akunena ndiwo awawa ndizoona ndithu. Kuti pakuzezi panopo mboma la DPP ichalowa. Ndipo dziko sili kuyenda yayi. Okay. Komanso ndi chipani cha tsankho koopsa. Chikutanthauza kuti boma ilili la DPP anthu awo ndakumwera kokha. Okay. Chifukwa tikatenga Central Region adaipheratu kuti sakuifuna kuti azibvaponso china chilichonse. Chifukwa you remember kuti boma lidali ndezo tena kuti disaster ichitika ikulu zedi Malawi muno nkhotakota. Koma baby chibala tithandiza kuno kunkhotakota kapena kuti pasa ku fertilizer kapena kuti tithandiza kuti mwana tenzanzi leda kumwera koko kunachitira ng'amba. Anthu adapasa fertilizer kumeneko. Ndipo anthu akulandira chakudya kumeneko. Ndipo kumeneko akulandira ndalama kumeneko. Omwe kuno kunkhotakota kakhale mmodzi pano paboma analandira kuti munthu atabwera pano patali pano taona muzilili waboma pabala kugamba kuti 15 to 20 kilometers idakukuluka mbili kwenda kulula pano pakati ya paboma pano. Anthu ali pamavuta ali pabungwe wa njala. Okay. Koma ndilo mwe analivotera boma lomwelo. Koma likusonyeza kuti analivotera kwambiri anthu akumwera komweko kuti chilungamo chilipo dziko lapansi la Malawi muno. Katangale sono wapiwa shishi mmene mwamu wa shishi.
chifukwa kongole ndalama alankhula possible gonera kuti akongola 100 billion anthu mwachisisi osadziwa kuti anthu kuti adziwe kuti kwakongole ndalama 100 billion. Chilungamo chimene chonse akupanga mwananzika chilungamo chimenecho pomwe ndalama zimenezo misonkho anthu kupereka akubweza kudyeni ku FDA chibageko ndalama zepulani komanso chimanga chimene chakaguli kunja muno malawi kuli chimanga ali nayo Central Region ali zimanga akulephereraje wakula nthu Central Region apo kuti angapita patsogolo ndimo nkhaza wa mphinga ujeni wakuti umene ukukuendeka. Alright. Chiwa nditu bwana wanga. Tuthokoze mkotakota kuti mwaperekako maganizo anu. Mukhale usiku opambana. Zikomo bwinonso bwana wanga. Zikomo. Well, kungomva moyembula kuti maganizo anu ali pankhani iti mwaswera bwanji madzulo ano. Mwaswera bwanji? Tasabona baino. Ndaswera tikudziweni madzulo ano kumene mwatiimbira. Ndakanda David Kuloncho no Bulilongwe. Mukutolapo nkhani iti pali nkhani zikulu ziwiri madzulo ano. Ndilo azosezo kumamoa jangu kwambiri. Tachitani choncho ngati mu 1 minute mungakwanitse bwana. Tiyabenkana na mewa isa kunama ya kunadilonga. Oho. Kanangala wajilokati mutilizi kubota pomali janina bidai. Oho. Maja ndorero, zikonisisa usogoe wabida, tikala tunyoza umasikunyoza, imaganyeza mewa. Iwa chavida ndachigulira nakula litu aliyesa kuzwa mulema. Oho. Ndakatangale akuchulwa kwambiri nangasibanaja ulo kanezi chitike misangane nake kuna wayo kumana sakumavira ngati polisi. Okay. Angokhala kumatoma mphumi and kati muli wake soka mphumwizo ma vice president sakupanga somadongosolera. Karangande akwadi kwambiri mutezi akula kumene koma zolite kudabili mbili zosaoneka kuli choma chikira ku. Oho. Kali yaje nyasa ndefiri matandawa kwambiri ngata Malawi ndifokuzika. Iwa agenda vice president oyambilira amene amayenera kuti bwana president atangwanika aziduma wachiwiri osati peseka ndi wina useya. Zofunekira zikuti zimatibasa chitutu ndizoyita kwambiri. Oho. Sempolanga imene ngapemphe ngakachinansa amene akupondedwa phazi anafuneka sewo abwere ngati kukaduze Malawi. Timefana kuzifikira ndijani kwa zipesa nzeru. Isangati ukuzila kwambiri koma yo bezo kuti sakwankwabu kanthu kali konse koma yesi zinthu zakuzona kuti akutfinyidwa kwambiri. Mwafika pamene upoti akupondedwa phazi mukuona choncho? Kwambiri zedi oda kuziwa adasankula mawena ake kulufa komwe kusiusi vina akana nkula mawa kuti ile ndikuchana Malawi ndio muona ijo sijuchitika ndi zamene mkwankula ine sitankhala kali konse. Oda kuzapo kanthu kali konse. Kanthu wetakazi. Hana zankula mwambona wake kwa Bible. Hana zankula za Bible zina zake nditu ndukumbukira. Eto zakuti wakuza jina yujitika nitu pashantia kwa makuti akwele kukulu ayankulu. Kwa sakuta kufinyidwa na kufinyidwa kadijani kakotchezedwa gani. Ine mpulanga yo zimaza kuziona. Ifesa maidu kuziona. Ngalesa hapa kwa male kuziona ndodosa kuziona kufinyidwa nitu. Awusile polisi. Anafunika abere kuera ngudu asile somana ya. Okay. Tunafunika kwambiri zikira ichutu zoyira kwambiri. Chabwino. Unatangusana kwambiri tukuzika nditu. Ndathokoza kumva maganizo anu ndipo mukhale usiku opambana Bulilongwe. Zikomo kwambiri. Wakupitira kumva maganizo anzika kuona kuti kodi anamiwawa nkhani yakuti Katangale wanyanya mdziko muno. Anena zoona kapena kusinjirira ati ayibolako nthawi ya MCP. We just need to hear from you. Komanso, do we need to be commenting my issues okuzana ndi a president, a vice, and a second mena kukirira ntchito? Is that the way how we should do if ngati mzika? Zimenezi tukambirana madzulo ano. Mwaswera bwanji madzulo ano? Asabana kainu. Bwana ndaswera ni Moses magawa inu dzina lanu kumene mwatimbira. Ine Blessing George kuno Bulilongwe. Bulilongwe kuti ndiye mkhangati kuti isu pano mwakhazikika. Timve maganizo anu. Mutenga nkhani iti muli ndi 1 minute.
Nengani yoyambira yanga miwayo. Yana miwayo. Izaga mana miwa ndenzedi. Mene lione dziko mene luyendera panopa ndeuti mwachidule lukonda anthu andale amene ali nduna panopa. Okay. Vuto limene lipezeka kuti pamene tinkapanga chisafa ija anthu tinapanga za umbuli kuno ku Malawi. Umbulu unali pati? Umbuli unali pakuti anthu ambiri amaganiza za chimanga chifukwa cha njala imene inali kumudzi chifukwa cha ng'amba ndi zina zolero. Ndi anthu ambiri ankaona kuti chakwera kuja chimanga chija amalima pena pake kupachigulitsa modula. Ndeno so iwana niwo pajaso analisoka ligiligi wofuna kuti chakwera arule pasi udindo. Koma chachitika chidapa tsade apita muthalika ni munthu wankulu oti adakhala kuti anthu akuluakulu ena amavomekeza kuti nakula nisireko achinyamata unafunika iyo chagomekeze chifukwa zasezi zochitika chifukwa cha yeuja. President atakhala kuti alumawa auza anaja panganiza kuti anaja amachita mantha sometimes muone amene alime anakina chisale amene awatchwana milacha. Mwa dali laisewa Malawi ndeuti chuma chinali yoti shambo upita patsogolo nuchitsitsaso. Toka Malawi moti panopa tisaname lilimba mavuto adzaoneni. Nkhani ya Jenasa nkhani yaikulu kuti wajawo amachokera chigawo chapakati. Ndemu ndondomeko yake. Broadcasting program whereby we are discussing a number of issues. Kwa ifa minute kunja, we can do the same. Kuimba forward pa WhatsApp ngati ndino nzika kuti kodi muzilandira bwanji mudzukuta nkhani iti pa nkhani ziwirizi masula bwanji pa line up. Mitoleko ena amene ndithu akhala chete mwina ndi vuto lomwe la ma network masulako bwanji. Chabwino network yamba kuti chita chipongwe masulako bwanji madzulano. Ndaswera kuno gaina. Bwana ndaswera tikudziweni kumwe mwatiimbira. Amaseko. Maseko, welcome. Well, timafuna timve maganizo anu kuti kodi muli pa nkhani iti mukuonera mukutsatira. Chindikutsatira tangonteza. Chabwino mwachangu kuti nthawi yathu yapita nkhani yake ndi yakuti anthu akukambirana kwambiri mdziko muno pa zimene zachitika akuti ayi Jenasa bwanji sanapite nawo ku meeting imene inalipo imene makamaka nduna zaboma zimakambirana zina ndi zina monga nduna koma kumeneku amene anachita chair meeting iyo ndi the second vice president amene wanda Enoch Chihana. Ndi anthu afika polowerera nkhani imeneyi kumayikambirana ndeti mati kodi ife ngati nzika zimene zitikhuze kuti zikambirana nkhani zimene zikuchitika chifukwa there is a video clip imene kuoneka kuti Jenasa anali mu office mwawo ngati office of the vice president kwinaku ena akuchita meeting bali yawo. Ndi ife zimene zitikhuze another story ndiye kuti anamiwa kuti katangali mdziko muno wafika ponyanya kwambiri kusiyana ndi nthawi imene MCP imalamulira. So timati kodi anamiwawa kapena akusinjirira kapena nanunso mukuona momwemo kuti mdziko muno ndiye kuti katangali wafika povuta kwambiri. Moni ndi 1 minute Amaseko mutola nkhaniti. Amaseko. Ndi kuti tuti achotsepo nanga sine nimaona ngati ulankhula ndi Amaseko osajwa kuti network imene ya meza iwaja sangalankhulenso. Mwasula bwanji madzulano. Program ingotha network imene yafika povuta kwambiri. Mwasula bwanji. Naswera bwanji. Bwana ndaswera ndikuti kumene kudzina lanu. Ine ndi Laurent Banda kuchisi kwa Ndondo. Timve maganizo anu muli pa nkhani iti. Eneo ni mafani timizi unina kuti zimene alankhula na miwazo. Nizona. Lankhula mpitirizano kulankhula msamve chicho. Zimene akambana miwazo ndizona kuno kumalawi kuno tupinjika kwambiri. Zinthu zimene zichitika ndi zinthu zoti sizimbaziyembekezera. Tupanga apanga kampeni paja amatilonjeza zinthu zambiri zimene pakadali pano pasakwanira. Boma la DPP ulibwereka kwambiri ife ngalimi tazwera ulima mbeu zathu kuti tikwanitse kuyapeleza suzuyenda ndi zimene atilankhulana na miwazo ayankhula zinthu zabwino kwambiri. Kolanso iwo akamakamba zinthu zazikachi katikati chifukwa tudabwa nazo kuti mbomamu zinthu zikamachitika zokhangati kuti alusankha mtundu wa anthu kuti zinthu izi zithandizawo kuti ife achigawo chapakati saname tuphinjike kwambiri
dandaula tsiku ni tsiku. Ino nambanga na mene wazio bombi. Tatokoza unchese mkhalendo sikopambana. Wakupirira kumva maganizo amene wandi maganizo anzika mwaswera bwanji. Bwana ndaswera ndikuti kumeneko dzina lanu. Sabwino mukayimbaso foni yankhulani ndi mphamvu tatola ena mwaswera bwanji madzulo ano. Bwana mwaswera bwanji. Ndaswera kaine mwaswera. Ndaswera, that's the energy we want. Thank you. Ndikuti kumeneko bwana dzina lanu. Kuzomba tipaseni dzina lanu komanso maganizo anu. Okay, mukayimba foni imamveka direct. Bwana mwaswera bwanji. Ndaswera mwangu ntuzi. Mwangu perekani maganizo anu pa nkhani zimene zitukana. Toyamba bana nene kuti TTP ikusewera kwambiri ndi ndale. Ikusewera kwambiri ndi ndale. Ufonera kuti chani? Ufonera kuti ikuiwala kuti inamiza chule pakhosi. Chule ali kuti ndipo ndikutsatira. Ndikati inamiza chule pakhosi ntona kuti akati akumbukire za Jenasa. Ndi amene adawathandiza kwambiri pazisankho zinachitika pamene tingati Jenasa atuli pansi udindo wake. Koma TTP inaiwala nezozo. China chimene ndaonaso nchona kuti I think nchifanya kandale ambiri safuna kuti azisankha munthu woti anatipula naye. Amafuna azisankha munthu woti nguwa pambali chifukwa munthu pambaliyo akutoti sangalimbane naye kapena sanga zifukwa zikhoza kukhala zosavuta kumutopsa chifukwa akatenga munthu kati mene anatipulira anthu enaja kuti ankatipula limodzi ankaita limodzi kakatani sakanaonola kuti azizozidwa chonchi koma munthu yoyo imafuna ndinene chonchi too dangerous m'malawi muno ndipo ndibwerezenso Jenasa is too dangerous in this country because her silence doesn't she's not doing that silence for nothing. She has good things that she can reveal because of California. Kama TTP wakutiwa kuti Jenasa zimshika involve in zintu zambiri zachitwikire kuti zisisi zambiri azidziwa chifukwa kuopa zijanka chika manga yetu ankati akangoona bila pake palafika ankati toka kuzua akataka sokano wake ankati toka auza ndebina akona ndo kuti azimshika involve yoyo azidziwa zisisi zina zimene yosafuna kuuza ndiye apopo iwo akona ngata kuchenjera koma sayo ali Jenasa the investment the political anything she is there to take over apiwaso kuti ndali ndi mteko wamatsika chifukwa anything that might happen wewe kwenda akatoa pambano kuti amene panobuya kwati wali yense amene akusokoneza amene akupangisa kuchinga kuti yeye asachite bwino akwatiwa kuti amene ubale wali yeyo ndiwo uzakhala bwino timaiwana zimene zozo panopa achina chimwendo achinaenda wapu zipande zina zija akuputika kumakhalidwe chifukwa ndondomeko zimene amapanga ali pambano nawo chibwere panamiwa izozo zona kuti anudesiti potiti mavota kuti chikuwawe muzaona kuti nacho zavota chikuwawe pofuna kuti tichoke MCP imene tikoza kuyenera kuti inali dudzi kapena inali chipani choopsa kwambiri chosaganiza moyo wa munthu komanso kuba kuchilani namba 1 koma anthu amayiwala kuti TTP ndikatakwe otiwa kuba
chifoka ngati na mitanditama paka imeneyo nendo kuti chenjere kwambiri tikapapanga zinthu anthu ngaiza kuvotera kuthiwa mtima ndikumene kuti kwedikitsama for DPP is the way ndipo mmalaimuno ngati chipati chili choopsa kwambiri choti pankhani yakatanga china mawani ndi DPP ndiaproteva mmene watsogolera amhango mukhale ndosikopa mara kumzuzu sikopa kwambiri. thank you kupitira kumva maganizo nzika mwasula bwanji titolera mwasula kubwanji bwana mwasula bwanji yes mwasula bwanji Asera lana zulanga mndaswera kumwanza kwa apitala yemuyambira bati nkhani kani mundu yangu ya machangu changu kwa imini pangani choncho ndipo tikulemekezeni kuti mwasunga nthawi kwa mayi watu maite nasa kani mene ndiona nditu ndi national congress kwa la gari moto linapulika kwa mungu wa namba 2 mu Malawi kwa la gari moto la jena sali linapulika balibe sele mwingine na jikita hello ndikumvani ndikudabwa nanu kwambiri kulipirira nazulanga inapulika tera la wajimini wasokole wazuko wa Malawi zinatengedwa ngati tera la Afrika za kansala sina walimegeze chaji wili iwaje ni mutona kuti zochitika zawo zimayeneka zichitusika ndi memo meeting ngati kuchitika cabinet meeting amene akunena kuti akupanga chair ndaino kujahana tikana la kwike palibe kudo nazo koma kudo limene labwera ndiona kuti wo aikidwa ngati panja tikuyeneka tiyankhule zilibe ntchito kunena kuti tikuyankhula sikuno ndikumwera kapena tikuyankhula munthu wakumpoto koma tikunena chinthu cha ziko jena soja swa kwa makwangwala kapena wakwa rai amene uchendu wa ku Malawi kuna chinthu chimene chikuchitikira munthu amene ucheziko likuyeneka kuziwa chifukwa tikuyankhula kodi sikuti ndiye kuti mwina amalawi akungokolezera nkhani mukamaziona do we need to get involved in such matters ndikutsatirani ndikufunsa kuti mwina ifeyo ngati nzika kapenanso ndamene tikukolezera moto oonetsa kuti mwina anthu asakugwira ntchito momvana mmene ife tikulankhulira mwina kubwera kwa social media kuso kwatika pa Malawi sikuti apuma kunena kuti zinthu zichipacha zikuchitika matikutsatira dongoso cabinet meeting zimayankhulidwa kumegwa sizimamvero zinezo ndiye zikuziziwa ifanye wene kuti sizimamvero zimakhaza secret ndi munthu mmodzi otazisunge zinthu ndi jenasi sikuti kuchitana apita kwa jenasi akuti akamuzi kunali meeting tinakambirana zakuti maministry ndiawayi koma zinthu zimene iye akazimve first hand not reported issue amaenera ukakhalako tsopano zomati wina akazikanga tofunikira pamwamba pa wina kumakayankhula mijendo kwa wina tizabwino tigwiriseni ntchito jenasi alibetu chipani sikuti akukokera kwali una kuti chipani chake chikhale chochuka amene chandopemphera chabe akuyendesa ziko ngati munthu sakuyendesa ziko ngati chipani tisiyanisa alliance imeneyo ndi imene inachitika ya tonse ya UTM achilima amapanga za ku UTM enda achakwera maopa kuti una kulimira UTM ngizakhapa wani ndifake mwina nkapanga magraja wani koma jenasa wala kwa chani ayi ndi chipani zimenezo tiziyenera tizifunike anapita muthalika ngati zimenezo akazipitiza azononga okhasa za council grade leader ngati achimwena wani zimenezo ndikukhulupirira chimwenye sazakhala ngati msogole wankulu akweneka sinde system ndiamepangkola kalikale zija nakuza tiona kuti system isindidwe ma-MPN awa ndiapo 2 ngati ngani nesa analoya ya 8 tu ya 8 nezinezo zisindidwe kusenga pa system kumene kuti kuzasindi wele munthu amene achi degree sengapangiro zizoona kujena sakhale kunja amaopa pepala wena kuyi nali participation yanga this yanga ndina basta so munthu amene ndi zimene zozo amene amazowa kupweteka kwa kuwerenga sana muzejena zabani koma omwe amangolemba uje what is agriculture agronomy ndawo zakupanga izizi ipite kwa namiwa baba yoyamba linamiwa azukulanga yaba ndilolusa kwambiri lu baba
miwa ipe ile yonga nzugu wanga sinakuza nikuna kuti ningo kuingia ni phone azugu wanga be careful ndizili mukali be careful ja ndikuimbire ni phone nene kuti musamali chani ndikuenera kuti musamali gali murani ya masulidwa tea ndikuti numuza una kuti ali jamukali maki sicho chokoti amene awawa naniwa ngemena nena kunena kuti ma minister akuba minister is a common noun. That's not a proper noun. Who is a minister? Ma minister walikuwa mbili na zamani ma minister akuba minister kindani ena taruzu kuti kula sodi platform kilibe ina kani platform ile alemba una kutega na kisari wakuba iwa jenda kasume zile ndio kupanga lectures kama ngira vile maneno muuliza sasa kwa ndio kusatira kama ngira ba machula wina lisepa pipe iko pa wakuba anaba is ndio ndo ajamvira ukasuma ndiko maza abasa maombonaki so na uyu na mewai ife tikukubira kwa maziki pasa proper now minister yake ndani ndajifanya ndajimwe jipu ndiuje ni wishike muri ni ndani ndi Suleiman akamuchula yeye ujana kuda this is the president yeye udidi sirazini udiba na reputation akasume kumene munena ndiwa akapeleke sona maongo ndijanka banga jina bono kalindo kuna kuti amafama ubino ndikunziwa ndoka sina video kwa mfuza ndikuda kuzwa bina amafama ubino kwa kanangu watu nge awawa na miwa alindi platform abata kulipira so ndikuwa itana ndikubawo zimene zija azibidirisa kuma zichula kwa maina ngati mene inuso mufunika so ukufukuza nazo kuwanga mulya ino mango isusa nkhanija simwidya mumaziwa lunda ndi independence media ngani hii ndikani yeku imafunika kwekwa ntufi zikidwa siku ndi siku ndio andu ajanje kunyumunya ande kunyumunya twandudu yoti tipanga mwezi wa 20 yake ndio mwezi wa ntundu daily ndipo sakachula maina ndikumaika kokopeza asiapo maika pa jenasa aendo ke jahana ngeko abantali mene kwa dashboard yomuzika kwa mbaba kwa muziki hapa mene kwa anawa ziona kule kuti babanga ni mbaba hii ndi kuti ai ababa bwana pamene konde pamene atazasi zijazima chitika tawe marubino samata kama kuda naona kuti muzimu ika munthu yo pingo mena mapemphera zina labda bwake ndi amipingo sanawo itapo mudiki disamanya mukumbukira kuno kuti vilaje vilatu kwambiri popo umakanga kuonjeze body yes ndio mbaba huu atamangoti maminista achule maina awe pende za soko uze soba chabo hilo nitire bamene kura soba tatokoza bwana Peter komwe ku Mwanza